Mir haten hei virun enger gewësser Zäit eng Diskussioun iwwert den drëtten Alter, notamment wéi et den eelere Leit während der Covidkris gaangen ass an nach ëmmer geet. A mir hunn am Kader vun där Debatt eng Rei vu wichtege Froen opgeworf. A mir denken, datt de Sujet esou wichteg ass, datt mer och wëllen assuréieren, datt e Suivi op dësen Débat kënnt, an notamment op dräi Punkten, déi d'ADR an hirer Interventioun ugeschwat hat. Deen éischte Punkt ass dee vun der Mobilitéit. Mir hu gesinn, datt d'Regierung, den Här Bausch, a virun der Covidkris grouss Efforte gemaach huet, fir d'Leeschtung vum Adapto ze reduzéieren. Mir wëllen an déi aner Richtung goen. Mir hätte gär, datt d'Mobilitéit vun den eelere Leit verbessert gëtt, datt mer net a Richtung Sammeltaxi ginn, datt mer net a Richtung Aschränkung vun den Déngschtleeschtunge ginn, well d'Mobilitéit e ganz wichtegen Deel vun der Liewensqualitéit vun de Leit ass. A mir hätten ebe gär, datt mer deenen eelere Leit einfach d'Méiglechkeet ginn, sech méi ze beweegen am Land. An dofir proposéiere mer als éischten Tiret an dëser Motioun, datt mer d'Mobilitéit vun den eelere Leit verbesseren. Deen zweeten hänkt och mat der Uni Lëtzebuerg zesummen. Do hätte mer gär, datt och méi Recherche gemaach gëtt, fir deenen eelere Leit méi laang et ze erlaben, gesond ze bleiwen, gesond al ginn. Ech menge mir hunn ëmmer méi wëssenschaftlech Mëttele fir dat Zil ze erreechen a mir sollten dowéinst och an dee Beräich investéieren, notamment elo, wou mer eben och d'Medezin op der Uni Lëtzebuerg envisagéieren. An deen drëtte Punkt ass, Et feelt un engem richtegen Uspriechpartner fir den drëtten Alter hei am Land. Mir hunn dat, wat d'Kanner, déi Jugendlech ugeet, a mir denken, datt dat, wat mer hu fir déi eeler Leit, einfach net duergeet, fir déi ganz Panoplie u Froen ofzedecken, déi sech an hirer Existenz, an hirem Liewen awer stellen. A mir hätten dowéinst gär, datt mer en Ombudsman fir den drëtten Alter kréien oder alternativ, datt mer dem Ombudsman, dee mer hunn, méi Kompetenze ginn a méi Leit dann och, fir sech méi intensiv kënnen ëm déi eeler Leit an eiser Gesellschaft ze këmmeren. Also fir d'Verbesserung vun der Liewensqualitéit, méi gesond al ginn, méi sécher al ginn a méi mobil, méi Mobilitéit am Alter, dat ass de Sënn vun dëser Motioun. Ech soen Iech Merci.